Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sobat Cerita Kaca Menggolo, saat ini kita akan ngaji bersama giat tentang introspeksi diri ya. Jadi introspeksi diri itu kalau di Indonesia kan lebih sederhananya itu mawas diri ya, menganalisa diri kita. Ya nyun sewu Mbah, bagaimana kita tahu kita bisa introspeksi diri, cara bagaimana kita bisa mudah untuk introspeksi diri gimana Mbak? Dengan misalnya perjalanan menungso niku nek menggak istilahnya pembalasannya kan tengah awake iki ya Mbak. Nggih. Ngoten. Dadi kadang-kadang tiang niku lali nglakoni kesalahan, nglakoni kecurangan lali dadose nek enten pembalasan ngoten dikira niku azab saka Allah. Nah niki nggih Mbah. Nggih. Padahal sedayane saking perjalanan iki ya Mbak. Lelaku niki ya Mbak sing kurang bener. Nggih nyun sewu Mbak. Berarti di sini tidak banyak kados nggih manusia itu tidak menyadari kalau seandainya ada ujian itu menurut yang diuji itu azab, padahal memang karena hasil daripada perilaku hidup kita nggih. Jadi di sini mungkin kurang introspeksi dirinya mungkin seperti itu, malah menyalahkan Gusti Allah ngoten kadang-kadang nggih. Lho kene wonten lampan-lampan nek sing mboten sekecam nggih menungso kadang niku asline niku jalan yang terbaik nggih Allah. Nggih. Menapa mawon nek sajake niki kegagalan apa anu niku asline Allah sayang nang umate timbangane sak pungkure dadi cara niku digagalke. Nggih. Nggih nyuwun sewu kados tiang-tiang tamu-tamu nggih. Nggih. Tamu-tamu yang datang ke sini salah satu tujuannya menurut panjenengan itu apa yang jenengan rasakan pada saat tamu-tamu ke sini? Niku nggih setiap dugi mriki langsung kaya ngrasakne kaya disiram banyu es langsung tentrem nggih mriki. Lah kula niki nek wonten tamu-tamu cerita-cerita ngeten-ngeten namungan kula niki kadang-kadang iso napa melok anget nyang bathuk. Nggih. Risalah masalah tamu niku Mbah nggih. Nggih, untuk memecahkan masalah niku bisa melok mumet. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah sedayane yang dugi mriki namung anu. Ibarat yang sakit, yang ada tujuan badhe nglebeti napa. Alhamdulillah nek kula cemplung ning teng kolam niku kok saged adem anu hasil napa nggih. Nek kados kula niku mboten napa-napa menungso mawon namung anu. Nggih sak madya Mbah nggih. Nggih. Tapi nggih sampun ngantos nyepelne sepadane urip. Nggih. Nek wekase anu kandhane Pak Bonika melakukan sing prasaja wong utang bakal nyarung, nandur bakal ngundha, wong nyilih bakal nguleni. Nggih. Niku wong perjalanan hidup kon sing ngati-ngati sebabe giri lusi jalma tanekaning ngino. Napa niku cara di Indonesia ne, Mbah? Giri niku gunung lusi suket sak dhuwure gunung jek tungkuli suket. Jalma tanekaning ngino. Tiang niku walaupun ino kados napa ada kekurangan, ada kelebihan. Meskipun ilmune setinggi gunung, pasti masih ada kekurangan nggih maksudnya. Nggih. Pada ada yang lebih tinggi lagi. Nggih. Di atas langit masih ada langit ngoten nggih sing gampil nggih. Mulane wong urip niku kalih Pak Puh kan sing prasaja mawon. Prasaja teng mriki manane dos pundi, Mbah? Prasaja kan jujur. Prasaja niku jujur nggih. Nggih.
insyaallah becik ketitik tak anu bener becik ketitik Allah ketara nggih. Nggih. Jadi sobat, karena ungkapan ini kan pakai bahasa Jawa yang lama, jadi ya sulit juga. Nggih. Becik ketitik Allah ketara itu sesuatu yang baik ataupun yang jelek pada akhirnya akan tahu nggih. Pada akhirnya kita juga akan tahu, siapa saja akan tahu. Perilaku kita yang baik ataupun yang buruk pada akhirnya semuanya akan tahu. Meski yang tahu itu napa Mbah niku sesama kita manusia. Kalau Allah pasti sudah tahu dari dulu seperti itu. Jadi temriki niki anu nggih, carane andhap asor nggih Mbah nggih. Dadi istilahnya kados temriki nek mulai masuk teng napa niki halaman makom niki kula kan tawaduk dadi andhap asor ibarat wong ajeng sowan tengene yai kok gak ndek juga istilahnya numpak ditumpaki napa niku. Nggih, maksudnya jenengan jelasaken peda kedah napa dipateni mesine. Pateni kedah dituntun tuntun. Niku sedayane mengke panggah balik teng awake dhewe. Sapa sing ngajen karo lokasi mriki nggih alhamdulillah nggih sedayane namung balik teng awake dhewe. Jadi begini sobat cerita Kaca Benggala, saat kita berziarah di makamnya Mbah Hasan di sini kita juga harus tawadhu, perilaku kita juga harus tawadhu. Maksudnya kita juga punya unggah-ungguh nggih Mbah nggih, sopan santun. Kalau naik sepeda motor mesinnya dimatikan, dituntun ya dituntun ya bahasanya. Kalau Indonesia itu apa ya? Jadi kita menjalankan kita dorong biasa. Jadi di sini harus juga melihat itu semua, karena semua perilaku kita saat di sini nanti kembalinya ke kita juga seperti itu. Mungkin nggih tembuti-bundi menawi teng makom nggih sami mawon Mbah, menawi nggih kedah tanpa tawadhu tatim nggih. Menawi ngoten nggih Mbah. Nggih kedahe kedah ngoten. Nggih sedanten mawon teng makam keramat teng Mbah Yai, Mbah Wali kan nggih kedah. Kersane ngoten nggih saya. Mesake Mbak lebih mesake nek tiyang nyepelen napa tiyang nyempon Sumari niku walaupun tiyang rakyat jelata napa malih mriki makame tiyang nggih. Jadi begini, orang yang sudah meninggal, Sumari itu meninggal, itu pada dasarnya ya tidak boleh tidak, kita juga masih harus menghargai. Apalagi yang meninggal itu seorang kiai atau ulama yang memang pada masa hidupnya sangat dibutuhkan masyarakat. Masa hidupnya beliau membimbing masyarakat, karena itu kita harus juga menghargai dan menghormati. Tidak peduli niku rakyat jelata nggih Mbah nggih. Tidak peduli orang yang berpangkat ataupun tidak berpangkat, karena pada dasarnya kita menghargai, kita melihat bahwa mereka-mereka yang dimakamkan di sini juga seorang yang hamba Allah yang dekat dengan Allah. Kalau orang Jawa bilangnya itu ada linuwehnya. Jadi di situ, meskipun pada dasarnya semua hamba Allah yang dekat dengan Allah ya sama perlakuan kita yang dengan kita yang masih hidup. Jadi kita harus menghargai. Lah ngoten Mbah nggih. Nggih. Terus niki wau Mbah, masalah wau sing tiyang lampahan sing kok moro-moro ujug-ujug hakikat gak salat niku wados pundi niku Mbah? Alah, wong niku delarung-delarung suwi nek jere nglakoni ilmu buku nih. Nggih. Tapi sing jelas lak mungkin jenengan mboten cocok ya. Tiyang niku semakin ngertos hakikat napa makrifah kedah syariate kedah dilampahi Mbah. Oh, kedah. Nah, niki. Jadi di sini sobat ini tadi juga ada satu contoh juga. Jadi tidak boleh, sangat-sangat tidak boleh dilarang saat kita mengaku memahami ya makrifat tentang agama Islam yang paling sederhana ataupun tentang hakikat. Kita tidak boleh melepaskan syariat dalam artian tidak menjalankan sholat.
Jadi ini perbuatan yang sangat-sangat salah karena memang Rasul tidak pernah mengajarkan hal yang demikian. Nggih, leres Mbah nggih. Nggih, wong Rasulullah men kentul-kentul jatah swarga man pun mboten pere-pere angsale sembayang. Nah, nggih. Nggih. Napa Nggih, malih leres Mbah. manusia jelata belum tentu Mlebet teng swargane Gusti Allah nggih. nggih. Kok kewaninan kemendel Mbah nggih. Lah nggih. Nggih. Wah, ibaratnya ngoten niku alah pun salah kaprah, Bang. Lah, ini kita garis bawahi ya Sobat Tirta Kaca Benggala bahwa kita jangan terlalu berlebihan di sini. Rasulullah saja yang kendul-kendul masuk surga seperti itu, dijatah oleh Allah seperti itu saja. Sholatnya demikian kuatnya, demikian kusuknya. Lah, kita yang umatnya saja yang belum tentu masuk surga kata demikian kok berani-beraninya seperti itu nggih Mbak. Dan ini harus dihindari. Kalau ketika kita bertemu orang-orang yang seperti itu, kita harus ya katakanlah beri pemahaman jangan seperti itu karena memang banyak juga loh banyak banyak di lapangan nggih. Teng kasus nyatanipun teng lapangan niku kathah tiyang sing ngoten niku Panci Mbah. Jadi ini juga warning untuk kita semua yang ada di mana saja. Kalau kita tidak bisa katakanlah memberikan pemahaman ulang kepada mereka-mereka yang kebetulan sudah memahami seperti itu, maksudnya kalau dia sudah tahu hakikat tidak perlu sholat ya kita doakan saja semoga Allah masih memberikan hidayah ngoten mawon Mbak. Nggih. Nggih ngoten nggih. Nggih matur Mbah nuwun nggih Mbah Giat nggih. Nggih. Mugi-mugi ini semua dapat menjadi hikmah kehidupan untuk kita, semoga kita jadi lebih baik. Amin. Nggih. Matur Mbah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.